asking somebody how long they have been living there. Either informally, J go fat se hou wie fuireach aan, or formally, J go fat se haasje wie fuireach aan. The answer will start with Hami wie fuireach aan. I have been living there. Fat, for the duration of, followed by the time. Geir, lion, 4 days. Shia, shachkenen, 6 weeks. Davies, 2 months. Neumiesen, 9 months. Och bliene, 8 years. Now practice the conversation. Informally. J go fat se gauw wie fuireach aan een glaasje. Notice that I've added on the place name. Hami wie fuireach aan een glaasje fat fichet bliene. You can also answer Hami wie fuireach aan fat fichet bliene. Now formally. J go fat se haasje wie fuireach aan een glaasje. Hami wie fuireach aan een glaasje fat fichet bliene. Or Hami wie fuireach aan fat fichet bliene.